si riparte. Eccoci a lunedì, finalmente si riparte a un orario decente. Oggi abbiamo una guest star. Ciao. Buongiorno. Sarà contagiosa questa corsa, ma No. andiamo. Come no? No. Sì, dai, è che do il buon esempio e quindi tutti mi seguono. Veramente correvo prima di te. Eccola, mo' è arrivata. Vabbè, andiamo. Ciao. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof. È il buon primo giorno di primavera. Yeah. Toxic, need to take the new song. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the taking. Ok, settimana iniziata alla grande. 7 km. C'era un ragazzo che correva con me qua oggi e mi sono ingarellato. Ho detto finché non se ne va lui non me ne vado manco io. Allora così. Poi mi sono ricordato che non è che mi sto preparando per una maratona, allora ho detto anche basta, va bene così. Quindi 40 passa minuti oggi. Stasera workout, si riparte. Ciao ragazzi, ora andiamo a fare colazione. È un po' tardi ma fame. La primavera. Workout serale, diamoci dentro. Andiamo a mangiare, va? Che ho fame. Comunque non vorrei dire, ma oggi mi sono allenato con le mie caccacalze. Bellissime. Proprio ieri Dario faceva dell'ironia su... Che ridere vederti vestito come un eschimese con 9 gradi. Oggi ce ne sono 2. Grazie della guffata, Dario. Andata. Andiamo a mangiare, va? Che c'è fame. Comunque 7 ieri, 5 oggi, facciamo i 5 giovedì e i 5 sabato come previsto, arriviamo a 22, quindi un ulteriore più 1 rispetto a settimana scorsa. Dai, vabbè, pian pianino, un tassellino alla volta, si migliora. I never take doubt as a lesson. I never second guess it. Take negativity and reject it. I got my mind blind to rejection, so I'll be just fine. Don't be wasting any time with discretion. I run this campaign like I'm running an election. I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain. Ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins. Got me feeling like I'm flexing, yeah. I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless. No promotion, still progressing, overdosing on these lessons. And these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten. Feel the heat and all the tension, need relief from this obsession. But I keep myself progressing, cause I creep around the presence. I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing. Got no time to be depressed, on this grind you always stress. So I work harder than the rest, and always said to do my best. I don't ever doubt myself, I can count on no one else. And I do not need your help, I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself, I can count on... Mamma! Pare che sono santo! È santo, è santo!
Ok, come avrete visto il mercoledì ieri è volato. Sostanzialmente ieri, dopo aver fatto 8 ore di lavoro, 6 km a piedi per andare e tornare dal dentista, niente, sono tornato a casa praticamente alle 19, mi sono seduto un attimo, ho detto ma sì, mi siedo un attimo poi vado, ciao, partito, buonanotte. Sono crollato e mi sono svegliato per cena, quindi ciccia, ho dovuto recuperare. Evidentemente il mio corpo mi ha detto dormi. E quindi niente, ci sono svegliati stamattina, ore 4:40, andiamo a fare la corsa. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it, it's impossible. Sarei stato volentieri a letto, proprio senza energia, però no, non ci si arrende, via, a correre. To prove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. È proprio in giornate come questa che vi dovete proprio costringere ad alzarvi e a farlo lo stesso. Oggi proprio non avevo voglia, stanco, volevo con le gambe stanche, però è proprio in questi giorni che devi alzare il culo e darti più da fare, perché poi una volta che ti metti in moto e che sconfiggi la pigrizia, poi ti si accende e poi la motivazione alla fine, quando riesci, cresce e la soddisfazione è molto più grande. Quindi vai, stanco ma cazzuto, vai. E adesso uova, gallette, marmellata, succo d'arancia, tutto quello che c'è, adesso spazzolo via mezzo frigo. Ciao ragazzi. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it, it's impossible. It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fucking fight back. Yeah. You ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face. Un pelino di Wolverine che cerchiamo di... Che brutta cosa invecchiare. Allora, oggi mi sono svegliato con un po' di mal di gola, non si sa mai. Facciamo un tamponcino, devo andare da Kuma stasera, non vorrei impestare il mondo. Oddio. Dio. È negativo, meno male. I'm unstoppable, can't
do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right, I swear to God that I could drop you, bro. Yeah, I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right, I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay, we work hard, then we all play. Yeah, I'm addicted to the grind, man. That's right, so I refuse to waste time, man. Yeah, one day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the game. Bastardissimo. Il mood di oggi è questo. I don't waste time, no, I make time. All these people wanna hate, fine, I'ma make mine. While you sitting there complaining, I'll be training. While you sitting there just waiting, I'm creating. Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, lock and load. That's right, I swear to God that I could drop you, bro. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. Chiudiamo la settimana di corsa e andiamo. Dai. Wow. I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making... Ok, obiettivo settimanale raggiunto. Abbiamo toccato i 22 km. Sono soddisfatto. Sono contento che sia finita la settimana perché domani voglio dormire, andare in letargo, riposarmi, non fare un cazzo di niente. Speriamo questo mal di gola mi lasci pace. Andiamo a mangiare, poi andiamo a lavoro. Stasera workoutino conclusivo e poi basta. Ci dedichiamo al relax e alla family. Ciao ragazzi. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head. Oggi workout serale con la guest star. Vedete che quando vi dico che do il buon esempio, ora non mi può mandare a cagare perché sta facendo gli swing, però appena finisce, vedi? Continuiamo con la fase di stalking. Tira forte, stendi bene il braccio. No, addosso a me. Poi figo, se non si dà come una coglione, non devi fare il video. Ma perché? Se mi alleno adesso non è che posso cambiare il giorno perché lei è vestita come una coglione. No, guarda, non smile. Sì. Che picco, che picco. È sopra un motoscafo che corre nel mare. I'm impatient, I don't ever slow up.
point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm... E ricordate che la mela non cade lontano dall'albero, mai. Sì, però io non ci riesco. Forse Dai, tirati su. Vabbè, buonanotte. Ciao. sto bene. Sei a posto, ciao.